Egameni likaJesu. Sanibonani egameni likaJesu. Amen. Kumnandzi bazalwane kukhonta uNkulunkulu, kumnandzi kuhlala uNkulunkulu, kumnandzi kwenta tintfo taNkulunkulu. Haleluya. Ekuseni nje sizatokuya emaBhayibhelini etfu. Sitawuvula nje incwadzi yemaHebheru 10 livesi lika 35. Livesi nje lelijwayelekile. Haleluya. Haleluya. Sihloko ke salendzaba noma sihloko lesihambelana nalelivi laNkulunkulu sisi nje kwetsemba uNkulunkulu. Kwetsemba uNkulunkulu. Haleluya. Be bhekani ezulwini sithi bhekani ezulwini bhekani ezulwini bhekani ezulwini Haleluya asifunze mfundisi wami livi laNkulunkulu sicela usifundzele Pastor Nxumalo Hebrews 10 verse 35 Hallelujah. Mahebheru 10 verse 35. Hallelujah. In the, in the name of Jesus. Ngakho ke ningasilahli lesibindzi senu sekwethemba uNkulunkulu ngobe sinemvuzo lomkhulu. Ngakho-ke ningasilahli lesibindzi senu sekwethemba uNkulunkulu, Amen. ngoba sinemvuzo lomkhulu. Hallelujah. Haleluya. Ekuseni Amen. nje bazalwane ngifuna nje kukuniketa siciniseko sekwethemba uNkulunkulu. Ekuseni nje ngilethe kukukhutsata ekwethembeni uNkulunkulu. Uthi lo mbhali ungasilahli sibindzi sekwethemba uNkulunkulu. Sizatfu sinemvuzo lomkhulu. Ngicondza kahle ukuthi mhlawumbe wendlule etimeni letimatima ngesizatfu sinye sethi awukabi nelithemba awukake wamethemba uNkulunkulu haleluya haleluya uNkulunkulu simethemba etintfweni lesingakake mhlawumbe satibona ngemehlo yemenye enyama haleluya but nje sichubeke simethembe uNkulunkulu simethemba lakhona sekakhulumile umtali wakho washo wathi sewukhulile umdzala bontsanga yakho sebahambile basemendveni kepha wena asikuboni ushada ngesizatfu sekuthi uyamethemba uNkulunkulu ubese nje soyabubula lengekhansi lakho uthi ngiyamethemba uNkulunkulu haleluya lenkulethile nje ekuseni mntwana kithi ukuthi ungasilahli isibindzi sakho sekumethemba uNkulunkulu uNkulunkulu wethembekile akafanani na pastor futhi lakata ukuthi nje kusasa man of God ngidakuthengela ipizza ayigqadze umfula omdzala ipizza kuphela emaviki phele emalanga solo angakayiveti Praise God. Haleluya ngiyabekisa nje bazalwane ukuthi uNkulunkulu ungetulu kwethu sonke uNkulunkulu wethembekile Haleluya ngitawendlula nje ngichaze indzaba yekwethemba uNkulunkulu nawufundza livu laNkulunkulu lapha ku Kukhuluma Davide, I'm sorry saints, sengikhohle kusikuphi. uDavide ukhuluma emagama uthi ngiyangutihlabelelo nangulesingijwayele uthi ungumelusi wami. Ukhuluma emagama Davide uthi noma bengingahamba ethuntini nasetigodzini tekufa kepha uNkulunkulu lengimethembako utangeweta angewelelise ngesheya ngalelinye ilanga sathi kamhlophe bandla laNkulunkulu noma sikhumbula kahle kunebafana nje labathathu lebebamathemba uNkulunkulu kwathi ngalelinye ilanga bakhelwa nje umhlangano kwathiwa batawubaselwa umlilo lomkhulu ngiqonza kahle ukuthi ebe bengimi nawe mhlawumbe bengitawuthi hayi ngiyakwenda lolothi angikwende kepha ngalokuthi bona bamethemba uNkulunkulu bathi noma bongasifaka kulesithandvo semlilo thina siyamati umhlengi wethu uyaphila thina simbonile uNkulunkulu asentela tintfo letinkhulu lengifuna nje kukusho nekugcizelela namhla ekuseni kuthi ungasilahli isibinzi sakho sekwethemba uNkulunkulu sizathu sinemvuzo lomkhulu sizathu siyabhadalana uyati ukuthi kwentekani mfana sekhaya basafakiwe nje kuloya mlilo ngoba bebamathemba uNkulunkulu boShadrach naMeshach naAbednego wase uyafika uNkulunkulu uba wesine phakathi kwabo kuti lokwenteka ngalelinye ilanga kuthathwa Daniela ufaka emgodini wetingwenyama uthi David Daniela noma bowungani ngangifaka there is one thing I know ngiyamethemba uNkulunkulu lalela kwentekana akuzange sekwenteke lutho kude lokwenteka kuye waphuma anje ngalelinye ilanga sikhumbula kahle indzaba yakhe David lusile ngalelinye ilanga udibana nelibhele walibamba walidladlabula walehlula kunye lokwamenta walinqoba kwethemba uNkulunkulu uyahamba ngalelinye ilanga noma uyabikelwa uyatshelwa kuthiwa wena utawubhekana nesiqhwaga wathatha into yekwethemba uNkulunkulu wayifaka emkhathini kwaba naGoliath ngesheya kwaba nekwethemba uNkulunkulu wase kuba nguye wathi noma ngabe bowugqoke kanganani noma ngabe bowusinva tintfo letinganani letekukuvikela ukuthi nangiphosa lena nkemba wena ungakutholi kulimala but mina munye lengimatiko ngiyamethemba uNkulunkulu namhla ekuseni nje egameni likaJesu mntwana kithi ngifuna nje ukukutshela ukuthi ukhona uNkulunkulu uthembekile khona uNkulunkulu lo utenta kahle tonke tintfo sebakuhlebile sebashito ukuthi cha vele shem uyathandwa cha vele shem uyanakwa cha vele shem uyalandzelelwa nje etintfweni tonkhe ukushaye indiva konke lelabakukhulumako wethembe uNkulunkulu haleluya ngitawendlula nje ngibekise kuthi sonke sisuka emakhaya liyana tulo sonke siyalibona siyanethwa but side siphethe ama umbrella haleluya lithemba lakho belila kule umbrella kuthi noma ngabe imvula ikhona mina angeke ngize nginethwe sizathu iumbrella ikhona ngetulu kwale umbrella yakho kunaNkulunkulu haleluya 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 asingalilahli ithemba lethu asinamatheleni nje kuNkulunkulu simethembe uthembekile uNkulunkulu etintfweni tonkhe uthembekile uNkulunkulu kuto tonkhe timo thembekile uNkulunkulu la khona sewubona ukuthi indlela seyiphelile afike yena aqale lensha noma achubekise lendlela ayende iyofika la uyakhona uthembekile uNkulunkulu la khona iminyango yonke sekuthiwa ivaliwe ivalelwe wonke umuntu ufike wena uvuleke ukuvulekele umnyango ungene ngekhathi lengifuna nje ukusho mfana kithi ukuthi ungasilahli lesibinzi sakho sekwethemba uNkulunkulu sinemvuzo lomkhulu labahlala ethembeni labathemba uNkulunkulu uyaba uya, ubentela tintfo letinkhulukati ubabhadala ngendlela lengetulu kwembadalo leboyigadzile ngike ngatfula bufakazi emalangeni laphelile ngasho ngathi ngangisentsabeni siye emthandazweni siyi-fellowship yaleya nkampani lengisebentela kuyo abhalwa ema-prayer items nami ngaba ngilomunye lothatha lami liphepha ngahlala phasi ngabhala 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 sengibhalile sengicedzile ngekubhala Nganyukela nje ngenhla e, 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 esihlahleni ngafike ngahlala phansi. Kwase kukhuluma livi kimi lathi prayer number 5 mkhansele. Ngaba nembuto noma ngaba ne debate na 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 nalona lebekangitshela ukuthi angimkhansele ngambuta ngathi ngimkhanselelani yena ungetulu ngimfake number 5 but ngiyahluka ukuthi ungetulu kweticelo tonke le lengitibhalile la and ngimdzinga ngimdzinga fast noma ngimdzinga masinyane but live laqhubeka lathi mukhansele kwase kuma nje info yinye yathi themba uNkulunkulu ngethembe ngeNkulunkulu ngamkhansela abazalwane ngabuya nganethulela bufakazi ngathi ungentele tonke tintfo watenta taba kahle ungiphendvulile ngesikhatsi lesingiso nesikhatsi nangesikhatsi lesifanele la khona bengidzinga khona lolusito uNkulunkulu ufike waphendvula ngaqala ngavula emehlo kwahlala nje empilweni yami ukuthi uNkulunkulu wethembekile angingasilahli isibindzi sekwethemba uNkulunkulu kuthi tena kwenteka tonke tintfo inceku ikhipha emagama isho ukuthi I will be one of bopastor balabandleni yaqhubeka lendzaba yekwethemba uNkulunkulu yema empilweni yami ngathi Banengi bangitshela, banengi bakhulumile. Wefika Sathane wamisa tintfo letinkhulu naletimatima naletingicedza emandla embikwami. Yangeva ungatsi kuphela konke. But nje khona lapho ngachubeka uNkulunkulu ngamethemba. Kule Monday leyo nje bazalwane ngifuna kufakazela lendzaba yekwethemba uNkulunkulu. Ngisasemsebentini nje around bo 10. Nga ngasherela bosisi labayi-2 lesiye sibambe nawo ema-prayers noma ngabe kunyakatiswa le emsebentini la sikhona khona bese sesiyathandaza nje simcele uNkulunkulu angenelele so ngithola i-message ingena lacingweni lami ngikulenye i-group ye Eswatini Women's Prayers so nayingena le message uyabhala lo mzalwane uthi hayi make F ninjani maye kumakhada make kulamalanga siyacela sicela ube ngu one of ema leaders aseswatini Women's prayer. Nginaka kukhuluma kwami naNkulunkulu. Nginaka ukuhlala kuNkulunkulu. Sengibuka ke tintfo uNkulunkulu lakatentako empilweni yami. Waqhubeka wavuka lo mbhali lola kumaHebheru 10 verse 35 wathi ungasilahli isibindi sekwethemba uNkulunkulu methembe Kwangazuthi ngikhumbula emuva ukuthi ngangingubani bazalwane kwangathi ngibona tonke letintfo lebengitenta itolo lakhona bengide ebusuku lakhona bengide i-weekend lakhona mina ngangiphumula ngesunday kuphela nangiyokhonta uNkulunkulu onke lalamanye amalanga ngiseBosco ngalobamba ngisespeak la khona ngikhonta uNkulunkulu lengifuna nje ukukhuthata kubo ukuthi kunemvuzo lomkhulu Kuhlala kuSimakadze kunemvuzo lomkhulu kwethemba uNkulunkulu egameni likaJesu ngitawuba mfishane bazalwane kuyashisa la ngikhona khona kuyashisa but nje sitawujwayela lo mlilo wekuba lana inkosi yelizulu nje itawusipha emandla inkosi yelizulu nje itawuchubeka isilolonge mfana sekhaya kuko konke lokukwentekelako kuko konke lokukuvelelako kuko konke lokukuhlaselako themba uNkulunkulu kulesinye isikhathi kubita kuthi uthathe isinqumo lowungati nawe ukuthi nangisithatha lesinqumo ngithi ngiyasuka kumathapha ngiyabekisa ngibheka embabane ngiyolalaphi ngiyodlani ngidawuphila ngani but nje kube nentfo yinye empilweni yakho yokuthi khona uNkulunkulu wethembekile and uNkulunkulu utakwentela tonke letintfo lotifisile nalotifunako kulesinye isikhathi kubita ukuthi udzele mhlawumbe nangulophila naye kakhulu nangulococa naye kakhulu ngekuthi sowuthethe isinqumo wena sowufuna kuhamba uyophila mhlawumbe endzaweni la khona khona Ufuna kuphila khona wedvwana bese sosinje Nkosi ngiyakwethemba. Nkosi ngiyakwati, Nkosi ngikubonile. Kuko konke lokhu kuvukelako ungathi nje bowungasho lengekhathi eh etibilini takho ukhulume emagama uthi noma bengingahlasela kanganani noma bengingalingwa kanganani noma bengingakhulunywa ke kanganani munye kuphela lengimatiko kunangilo wangifela eCalvary ngethemba yena yedwa athi lomunye umhlabeleli bazalwane wokwenza unqobe noma bewungalingwa akasoze akhohlwe nguwe ungathi lo mhlabeleli noma usho etikhathini la khona kumatima khona ekugcineni kwako konke uthi ngiyamethemba uNkulunkulu ngifuna nje kunikhuthata ekuseni ukuthi uNkulunkulu uthembekile namhla mhlawumbe singaba ngu-4 sibe ngu-5 uNkulunkulu usemsebentini asimethembe uNkulunkulu sidabha asimethembe kuko konke asimethembe etintfweni tonke nati letinkhulu lesiticabangako ngelibandla etintfweni letinkhulu nati lekumele sitente ngelibandla kudzinga uthathe isinqumo bazalwane dzinga kudzinga umuntfu lotofaka limasela ngidawusho njalo longathi lingetulu kwaleli lelikhona nangabe ufuna uNkulunkulu umbone akwentela tonke tintfo E, e, egameni likaJesu sisatawuthandaza nje ngitawucela nje ukuthi siwusho lo mhlabeleli ukuthi kuko konke babe siyakwethemba kuko konke uNkulunkulu wethu siyakwethemba noma ngabe sekwentekani siyakwethemba umusho lomhlabelelo uthi noma ngabe bese ngilingwe kanganani noma ngabe mhlawumbe Kukhulunyweni ngami emendveni lengikwatiko nalengikwangi lengingakwati kepha uNkulunkulu wami ngiyamethemba. Umtshele uNkulunkulu uthi noma ngabe sebathini ke ngami emsebentini bakhuluma ini ngami la ngifika khona ngikhanza bahlangene ngeligama lami kepha lengikwatiko mina ngihamba na Hebrews 10 verse 35 lothi ngingasilahli lesibinzi sekwethemba uNkulunkulu ngoba sona sinemvuzo lomkhulu ngoba sona sitawubhadala egameni likaJesu wokwenza unqobe noma ulingwa Jesu akasoze akhohlwe nguwe themba njalo isethembiso sakhe sona sokwenza unqobe sokwenza unqobe Jesu wokwenza unqobe Wokwenza unqobe noma ulingwa akasoze akhohlwe nguwe themba njalo izethembiso zakho okwenza unqobe okwenza unqobe okwenza unqobe Jesu wokwenza unqobe wokwenza unqobe noma ulingwa akasoze akasoze akhohlwe kuwe thembe njalo njalo izethembiso zakho wokwenza unqobe Jesu wokwenza unqobe Sethembiso.